Gwasanaeth Ysgol Gynradd Clydau. Dwi'n falch i glywed fod grŵp Cymraeg teulu wedi cael ei ymwebu gyfer Gwobrau Shwmae a gyfer Gwobr Dysgu Sir Benfro. Mae wedi bod yn cyffeiliad ar gyfer ysgol bod y grŵp yn cael ei gynnal yn yr ardal yma yn dilyn anfon holiadur allan i'r disgyblion a rhieni gwelwyd bod angen i gynnal gwersi Cymraeg yn yr ardal. Fel ysgol, rydyn ni'n gweld gwahaniaeth mawr gyda rhieni yn llawer fwy parod i siarad Cymraeg gyda'r disgyblion o fewn yr ysgol ac hefyd i gynorthwyo eu disgyblion hwy i ddarllen adref ac yn yr ysgol hefyd. Felly, o ran yr ysgol, ni wedi gweld bod yn gyffeiriad mawr ac yn rhywbeth positif mawr i'r ysgol a'r gymuned. Helo, Shwmae, Rhian Owens dwi a dwi'n diwtor Cymraeg i'r teulu yn Sir Benfro. Mae'r cwrs Cymraeg i'r teulu yn gwrs mwyn annog rhieni i ddysgu Cymraeg mwyn i galluogi nhw i ddefnyddio'r Gymraeg gyda'i plant a'i teuluoedd. Mae'r cwrs yn gwrs 2 flynedd, lle mae modd i ddysgwyr astudio cwrs 30 wythnos yn ystod y flwyddyn gyntaf ac yna 30 wythnos ychwanegol yn ystod yr ail flwyddyn. Mae'r cwrs yn un hwyliog dros ben, mae'n rhoi llawer o gyfle i ddysgwyr i ganu, i chwarae gemau yn ystod y gwersi, ac mae'r caneuon a'r gemau hyn sy'n cael ei dysgu yn y gwersi wrth gwrs yn galluogi rhieni wedyn i fynd ar gemau hynny ac ati adre gyda nhw i ddefnyddio gyda'i plant yn y cartref. Mae'r cwrs yn cynnwys themau gwahanol megis y cyfarchion syml, mae modd i defnyddio nhw gyda'i plant, pethau megis lliwiau, bwyd y diod, hamdden ac ati. Rwy'n ni'n falch iawn yma yn Sir Benfro fod gyda ni sawl cwrs Cymraeg i'r teulu ac rwy'n ni'n llongyfarch y dysgwyr hynny sydd eisoes wedi cwblhau y cwrs Cymraeg i'r teulu yn llwyddiannus ac yn edrych ymlaen nawr at dymor newydd o ddysgu a chael mwy o rieni yn cofrestru ar y cyrsiau Cymraeg i'r teulu.